عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد رغى أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على لا إله إلا الله. Alhamdulillah Rabbil Alamin ala ni'matil iman wal Islam. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummatin sayyidil anam. Alhamdulillahi ala sihhati wal afiyah. Alhamdulillahi ala jami'i ni'amil zahirati wal batinati as-sabiqati wal lahiqah. الدنيوية والأخروية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال أيضا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita kepada Allah dengan senantiasa kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala karunia nikmat yang Allah berikan, sehingga di siang hari ini kita dapat berkumpul bersama dalam rangka menjalani perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita
baik yang wajib maupun yang sunnah, senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdiri pagi di sini akan lagi dan lagi mengajak kepada seluruh kaum muslimin marilah sama-sama kita tingkatkan keimanan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tidak ada keuntungan yang paling besar, baik keuntungan itu di dunia bahkan nanti di akhirat, melainkan apabila kita senantiasa beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sebaliknya tidak ada kerugian yang paling besar, baik kerugian itu di dunia bahkan nanti di akhirat, melainkan apabila kita jauh dari Allah, kita bermaksiat sehingga Allah murka kepada kita semua. Na'udzubillah wa na'udzubillah min dzalik. Dan marilah sama-sama kita hidupkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hidup ini tentunya kita ingin mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ingin mendapatkan keberkahan rezeki kita. Kita ingin mendapatkan keberkahan daripada ilmu kita. Kita ingin mendapatkan keberkahan dari segala amal-amal ibadah kita yang lainnya. Wakila dan dikatakan oleh alim ulama kita sudah disampaikan, insyaallah segala amal ibadah kita Allah akan berikan keberkahan buat kita semua. Al-adab fawqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Orang yang beradab sudah pasti berilmu, namun orang yang berilmu belum tentu bisa beradab. Namun untuk bisa menjaga adab, bisa mendapatkan adab, kita pun harus menuntut ilmu tentang adab. Kita bisa mencontoh, kita bisa melihat daripada orang-orang yang soleh. Beliau sama seperti kita hadirin. Beliau tidak pernah berjumpa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sama seperti kita, adalah umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yufta fil Madinah al-Malik. Tidak ada di saat itu orang-orang yang berfatwa selama Imam Malik saat itu masih ada di kota Madinah. Begitu terkenalnya Al-Imam Malik, begitu dihormatinya Imam Malik oleh ulama-ulama yang lainnya, karena begitu besar adab beliau kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Imam Malik setiap kali ingin membacakan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau senantiasa mandi terlebih dahulu. Mandi seperti mandi junub. Seakan-akan beliau berhadapan langsung oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum beliau membaca hadis, beliau senantiasa mengambil air wudu. Beliau senantiasa memakai wangi-wangian, memakai pakaian yang paling bagus, dan memakai tongkat sebagai sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guna menjaga karisma. Memakai tongkat bukan menjaga karisma dirinya, namun menjaga karisma hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai orang-orang yang menyampaikan hadis Rasulullah bukan orang-orang yang beradab. Begitu dahsyatnya Imam Malik, walaupun belum pernah berjumpa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia membacakan hadis, dia senantiasa duduk tawarruk ataupun duduk iftirosh, duduk di antara dua sujud ataupun duduk tahiyat akhir. Dari awal sampai akhir beliau membacakan hadis. Pernah satu ketika Imam Malik ketika menyampaikan hadis di hadapan murid-muridnya, beliau disengat oleh kalajengking. Disengat oleh kalajengking sampai wajahnya memerah hadirin. Sengat
Sengatan yang pertama wajah memerah. Sengatan kedua, ketiga, sampai dengan sengatan ketujuh, wajah Imam Malik menjadi biru. Ketika ditutup majelis hadis oleh Imam Malik rahmatullah alaihi, muridnya pun bertanya, "Wahai guru, kenapa wajahmu menjadi biru?" Namun kemudian Imam Malik pun menjawab, "Tadi ketika aku membacakan hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, betisku disekat oleh kalajengking. Kenapa engkau tidak berpindah duduk, wahai guru? Sila ataupun engkau berdiri agar kalajengking itu pergi dari kaki engkau, wahai guru." Namun Imam Malik pun menjawab, hadirin, "Ma qara'tu hadits Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam illa muta'addiban adaban syadidan." Tidaklah aku membaca hadis baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dengan adab yang sangat ketat. Begitu dahsyatnya adab Imam Malik, walaupun beliau belum pernah berjumpa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah satu waktu Imam Malik pun ditanya oleh muridnya, "Wahai guru, kenapa engkau tidak pernah menaiki kendaraan? Padahal engkau mampu membeli unta, padahal engkau mampu membeli keledai." Kemudian Imam Malik pun menjawab, "Wahai muridku, aku tidak berani menaiki unta. Aku tidak mau membeli keledai. Khawatir unta keledai yang aku miliki, unta tersebut lebih tinggi daripada untanya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam." Begitu dahsyatnya Imam Malik, adab yang sangat luar biasa kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pernah lagi satu waktu Imam Malik ditanya oleh muridnya, "Wahai Imam, kenapa engkau tidak pernah buang air kecil ataupun buang air besar di kota Madinah? Engkau selalu keluar daripada kota Madinah ketika engkau ingin buang air kecil ataupun buang air besar." Lalu Imam Malik pun menjawab, hadirin, "Wahai muridku, aku khawatir apabila aku buang air ataupun buang air besar di kota Madinah, tempat yang aku buang air kecil itu pernah disinggahi oleh baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam." Begitu besar dan luar biasanya akhlak adab Imam Malik kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ulama sampaikan dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Ma wasala man wasala illa bi hurmah, wa man saqata wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmah." Tidaklah sampai orang pada kedudukan yang mulia melainkan dia senantiasa menjaga adab. Sebaliknya, tidaklah orang jatuh dari kedudukan yang mulia melainkan dia meninggalkan adab. Maka dari itu hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, begitu banyak saat ini pewaris para nabi. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah pewaris para nabi. Guru yang mengajarkan kita ngaji, guru yang mengajarkan putra dan putri kita membaca ayat suci Al-Quran, bisa memahami hadis. Maka jagalah adab kita selalu kepada guru-guru yang mengajarkan kita semua, guru-guru yang mengajarkan anak-anak kita semua, agar ilmu yang kita dapat, ilmu yang anak-anak kita pelajari bisa bermanfaat dan menjadi berkah. Allah berikan keberkahan dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka di hari Jumat yang mulia ini, marilah sama-sama kita terus menjaga adab, menjaga akhlak kepada para alim ulama, kepada orang tua, kepada sanak famili keluarga kita, kepada tetangga kita. Berapa banyak guru kita sudah pelajari, berapa tahun kita sudah menuntut ilmu, namun keberkahan belum saja kita dapat. Mungkin ada yang kurang. Sedikit adab kita kepada orang tua kita masih sedikit adab kita kepada guru-guru kita. Walaupun kita ini masih begitu banyak kekurangan, mudah-mudahan adab kita Allah masukkan seperti adab-adab orang-orang yang soleh. Mudah-mudahan niat kita Allah masukkan sebagaimana niat-niatnya orang soleh. Mudah-mudahan maksud dan tujuan kita Allah masukkan sebagaimana maksud dan tujuannya orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Janallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin wa dakhalna wa iyyakum fi zumratil muttaqin wal mu'minin wal mu'minin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نستعين ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد ورضي اللهم عن خلق الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا ربنا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد بأمره وعلى صحبه وسلم. سبحان ربك والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان ويأتي بالقربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.